Illegal immigrants phāshok khavai Senapati District Police na mi 3000 lāngda verify sāhaira. 10th kala 11th IRB or MR na Jamadar recruitment result ngakaoda candidates bingna protest pamhaira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyao Phiningshen ina pāmidalei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Manipurli illegal immigrants phāshok khavai kasā drive li Senapati District Police na mi 3000 lāngda verify sāhaira. Local makhaningbing verify sāhailaga Inner Line Permit System, ILP, makashurwui vang mi 540da akhali hanung ngasakhaira. Verification drive chi Maoli kasāna. Senapati District li valid documents mazangla kazatbing phāshok khavai Senapati District Police na kachāng hiwui haokaphok eina drive chi sārāshumda khaleina. Tarik 7 wui eina haophokta 23 eina tangdawui alungli Senapati Police na mi 3559 verify sāi. Chiwui ngachaili 296 ILP masingla zatsai. 287 na atam kānkahai ILP singsai kala ngalāngphei khavai zatkasā underage mayarnao chishatli Mao gate chiwui eina hanung ngasakhaowa. ILP makazang kala atam kānhai kasābingli Mao gate ILP counter chiwui eina ILP kathar mihaira. Drive chi Leinganong pam, non-locals chungda kapam pam, National Highway 2 kala Maram to Peren, Tadubi to Taloi, Shongphu la Inner Line Village, Shongphu li vāya. Senapati Police kala 4th IRB wui team Tamphung li ngashun ngayā station sāda Maram to Peren Shongphu li illegal immigrants khaung khavā monitor sāda lei da hānga. Drive chi zatvā phara da hānga. 10th kala 11th IRB or MR Jamadar Recruitment Examination wui result sāngla panmi kahaiwui vang, Keishangpat Leimajam Leikaili candidates bingna protest pamhaira. Result honda zingkum 6 kākahaiwui vang, viva la kupkahai candidates bing china malung kharing phongshoka. Candidates khuman na kahāng 10th kala 11th IRB Jamadar post wui recruitment notification 2018 kum shoka. Chiwui atamli recruit kasā rifleman wui result shokta appointment la mihaira. Kha Jamadar result aruila mashokrang. Sorkarwui shong eina official explanation mamithuwa da hānga. Protest kasā candidates bingna kahāng result atam zangkahai chi authorities wui yangkharā chitheiya. Atam mazangluila phongmi khavai state sorkarli ngakaohaira. Sorkarna thakta mangahānkāmiakha agitation sakmei vāra da hāngmathinhaira. Ishi Rosella Nursing Institute hi Ukhrulli kathar sāda Nursing Institute shoda lei. Session hi ajakum eina haophokta August 2025 eina haophokta lei. Hili ishina course, GNM course hi 3 years hi offer sāda khaleina. Mayarnao kala shanao khanini zangpaiya, class 12 kuplaga arts eina science khaninina khuipaira. Kala ishiwui hili hostel available sāmilei, shanao eina mayarnao khaniniwui vang ngatei ngateida leiya. Ishi limited seats na. Ishiwui tang hi Khamphasom tang, Ukhrul District, Session Court wui khanuk chang chili leida lei. Ishina offer arui leida lei hi ishiwui infrastructure mathālākda lei, kala ishiwui lab bing, FON lab, community nutrition lab, kala obs and gynae lab hi mathāshek eina ishi well furnished sāda haimida lei. Candidate rāzang khangaibingna ishiwui number la mida lei, chilila contact sāpaira, kala ishiwui institute li rālaga thāda rāngahānmipaira, ningshilāka. Leiret khangayat maramli chingri eina kupsang khavai Nagaland kala Assam Minister na kasat haira. Nagaland Deputy Chief Minister Y Patton kala Assam Minister Chandra Mohan Patowary eina officials bing state khani chiwui leiret maramli khangasan kazip pamhaira. Khangayat leida khalei chi khayāshi khangarok kala chingri eina pānngarum khavai, ninghai eina kupsang khavai ngasan haira. Supreme Court wui tuitak ngarai mamanda ngayatda khalei apamli status quo leira kaji kathānabing china mayāngaroka. Khanaowa resolution marāranglakha state akhashiwui ning sāsak eina pheikar makhuiphāphā khavai patonna kasat zanga. Kala final tuitak makhuiranglakha Dispute Area Belt, DAB li ot ngarut khuikakā khaninishina ngarumda zatra. Local naobingwui kharing kharakli phaningmida sāra kaji hānga. Shākha thumrāda khamate Durand Cup North East United FC na yuihaira. Kupthang Vivekananda Yuva Bharati Krirangan Kolkata li final ngareoda North East United FC na Diamond Harbour FC li langkhai 6-1 eina marmihaowa. Durand Cup li maikhayā samkaphang khare kumla zangda achiwui hina North East United FC wui kakhane khayui ngasāya. Durand Cup Thotrinchand li ngaronda mingpho khayui hi NEUFC na 12 team ngasāya. Shākha thumrāda khamate Durand Cup wui Golden Ball Player of the Tournament North East United FC wui Aladine Ajarie na yuihaira. Langkhai chungmeithuida kazang Golden Boot la Aladine Ajarie na yuihaira. Ana ngahān chili langkhai 8 zanga. Golden Glove Best Goalkeeper North East United wui Gurmeet Singh na khayui samphanga. Durand Cup khayuiya shili lupā 1.21 crore, runner up li 60 lakh, semi finalist li makhayui shili lakh 85 rip, quarter finals li lupā lakh 15 rip miya. Individual award Golden Ball, Golden Boot kala Golden Glove khayuiyabingli lupā lakh 3 eina ngasoda Mahindra XUV 3XO avava mihaira. Manipur wui pāngthem ot kasā thing 90 kananai Prime Minister Vishwakarma Yojana li mingchan sāhaira. Maram hi Union Ministry of Micro, Small and Medium Enterprise, MSME na Rajya Sabha li kahāngna. Ajikum marāng 29 eina tangda Manipur wui artisan kala crafts people thing 8,997 na Prime Minister Vishwakarma Yojana li enroll sāhaira. Chiwui ngachaili thing 18,500 na three-tier verification process kupsangda final registration sāhaira. Rajya Sabha MP Maharaja Sanajaoba Leishemba wui unanswered question li ngahānkakā Minister of State for MSME Sushri Shobha Karandlaje na kahāng, P17 2023 li haokaphok PM Vishwakarma Scheme hina artisan eina crafts people pāngthem ot kasābingli end-to-end support miya. Katom khami chi traditional trades 18 li successful entrepreneurs ngasākhavai ngachonna chi. Manipur wui registration rate 20.2% na national average 11.7% li chuimeiya jidalei. North East li enroll kasā Mizoram na 29.3%, Meghalaya na 23.7% kala Nagaland wui 18.4% kāya. Ministry na kahāng athishurda Manipur li training center 37 li ngashikda schemes chiwui azingli basic skill training mi. Center bing china traditional skills mathāmei ngasak kala artisan bingli sorkarwui financial kala technical katom khamiwui kaphā chi samphang ngasak kaji. PM Vishwakarma wui azingli eligibility criteria athishurda loan la miya. Ministry na Department of Financial Service, DFS kala bank bingli ngashikda loan rejection suitāmei khavai sādalei da hānga. PM Vishwakarma hi credit wui vang mang maningla recognition, skill development, toolkit kala leinganonli vāshung khavai katom mida traditional artisan bingwui livelihood li katom khami kasāna chi. Manipur tuishot maramli Independent People's Tribunal na report khami chi michang zanga da Senior Advocate Khaidem Mani na hānghaira. Loklaophung Imphal li Mani na kahāng tribunal wui report chi rida leihai kasā ninghai khangaso ningphanin eina phongmi kahai thāya. Michang makazang balance assessment maningmana da Mani na hānga. Tuishot maramli tharzā eina machitheila shupkhui kapangkhuilaga chithei khamina tribunal chiwui phākashok chili shitkasang suita ngasak haowa da Manina hānga. State li zingkum khani lāngda tuishotwui khon kazār ngaphang rākahai maramli report china khamataiya ot ngarut khiwui vang yangkhei haokhala da senior advocate china khangahān sai. Shanao kala naoshinao zangda Jiribamli mi tharuk sākathat, cross border involvement maramli MLA Paolenlal Haokipna kahāng, Suspension of Operation SoO agreement makashur, minor kala youth sākathat hikathā otshot hi chithākahai china report chiwui ninghaili doubt leingasak haowa da Manina hānga. Khamashunga tribunal na tuishot chiwui maramli makup makailāk kahai kashok kazang chitheirana. Akha shiwui khararchan mang machitheiranmana da Manina hānga. Assam shong evict sākahai mibingwui aming apam chiwui voter list eina katat haora da Chief Minister Himanta Biswa Sarmana hānghaira. Encroach land li pamsāda sorkarna kasham kahai mibing athumna illegally leikasā apam chiwui voter list eina delete sāhaora kaji CM china hānga. Mathang Margherita Tinsukia li khuikakā angarān ange akhali Sarmana kahāng, state chili leikasā ridawui thotna Lower kala Central Assam safe masāthuwa. Kha ara Upper eina Northern parts safe sākhavai hotnā phalungra kaji Sarmana hānga. Maram chi apambing chili khalei Bengali speaking Muslim li kahāngra da khuiya. Kachikathā mibingli apam akhawui eina evict sāhaiakha mibing chi apam chiwui voter list li mazangpaimana. Evictions eina ngasoda athumwui aming voter list eina katat haora da Assam CM na hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Illegal immigrants phāshok khavai Senapati District Police na mi 3000 lāngda verify sāhaira. 10th kala 11th IRP or MR Jamadar recruitment result ngakaoda candidates bingna protest pamhaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.